Ho'oponopono nos enseña que la sanación y la paz comienzan desde adentro y que soltar es el primer paso hacia la libertad. Soltar, ¿qué significa realmente? Significa liberar las emociones, los pensamientos y las creencias que nos atan a personas, a las diferentes circunstancias, a nuestro pasado, y nos impiden vivir plenamente en el presente. Aferrarnos a resentimientos, culpas, enojos, apegarnos a lo que no pudo ser, solo nos hace daño a nosotros mismos. ¿No es hora de liberar ese peso que nos impide volar? Sí, ¿verdad? Entonces, aquí en este mismo instante, te invito a soltar todas esas cargas que has llevado contigo, que has llevado en tu corazón. Dilo conmigo. Suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Así te liberas de esos momentos de dolor, de esas heridas, de ese malestar o situación incómoda. Siente cómo te liberas. Siente esa sensación de alivio y ligereza que comienza a llenar tu ser. Pero soltar no significa renunciar. Es un acto de liberación, una entrega consciente. Y para que este proceso sea completo, debemos confiar. Pero ¿en qué confiamos? Confiamos en nuestro propio proceso de sanación, en la sabiduría de nuestro ser superior y en el universo que nos rodea. Confiar. Cuando entregamos esas cargas a nuestra divinidad, al universo, confiamos en que, en su sabiduría infinita, nos guiará hacia el camino que es mejor para nosotros. Confiamos en que, aunque no veamos el panorama completo, hay un orden divino en cada experiencia. Cuando en Ho'oponopono decimos suelto y confío, estamos reconociendo que hay aspectos de la vida que escapan a nuestro control, cosas que no podemos manejar directamente. En estos momentos, entregamos esas preocupaciones y desafíos a una parte más elevada de nosotros mismos. Como ya lo sabes, podemos llamarle yo superior, conciencia superior, o incluso conectarnos con lo divino o el cosmos. Soltar y confiar es como entregar una carga pesada a esa parte de nosotros que posee una sabiduría profunda. Es liberar la necesidad de controlar cada aspecto de nuestras vidas y en su lugar confiar en que esa parte superior de nosotros sabe lo que es mejor para nuestro crecimiento y bienestar. Entonces, cuando soltamos, no nos desprendemos de nuestras responsabilidades. La asumimos. Nos liberamos de la tensión que proviene de querer controlar todo. Y cuando confiamos, permitimos que esa parte superior de nosotros, o el universo, se encargue de lo que está más allá de nuestro control, sabiendo que todo se está desarrollando de acuerdo con un plan superior, con un plan mayor. Esta práctica nos ayuda a encontrar la paz en medio de la incertidumbre y a darnos cuenta de que, al soltar y confiar, estamos en armonía con el flujo natural de la vida, abriendo el camino para que las soluciones se manifiesten de maneras que a menudo superan nuestras expectativas. Así que, al soltar y confiar, estamos en comunión con una sabiduría más profunda dentro de nosotros mismos y con el universo, permitiendo que la vida fluya en su curso perfecto. Vamos, suelta. Dilo conmigo en tu mente.
lo siento por cualquier resistencia que haya tenido para soltar hasta ahora. Perdón por las veces en que he olvidado de confiar en el proceso de la vida. Te amo porque amar y enviar amor a cada situación que se presente en mi vida es el puente que conecta mi ser con la buena abundancia y la paz. Gracias por este momento presente en el que suelto y confío, permitiendo que la vida fluya en su curso perfecto. Suelto y confío en el flujo de la vida, sabiendo que todo sucede por una razón. Suelto y confío en mi propio proceso, permitiendo que la sabiduría interior me guíe. Suelto y confío en que el universo siempre me brinda lo que necesito en el momento adecuado. Suelto y confío en la magia de lo desconocido, abrazando la maravilla del presente. Suelto y confío en que las respuestas llegarán cuando esté lista, cuando esté listo para recibirlas. Suelto y confío en que las situaciones se resuelven de forma que no puedo imaginar, pero de manera perfecta y correcta. Suelto y confío en la paz que viene cuando libero la necesidad de controlar. Suelto y confío en que estoy en el camino correcto, incluso cuando no veo el destino. Suelto y confío en que el amor y la abundancia de cosas buenas fluyen hacia mí en cada momento. Suelto y confío en mi conexión con la sabiduría universal, encontrando serenidad en la confianza. Estos mantras son luz en momentos de oscuridad, cuando todo parece incomprensible y se escapa de tus manos. En esos instantes de incertidumbre, puedes recurrir a estos mantras para encontrar consuelo y dirección. Son recordatorios de que no necesitas entender todo en ese momento, que puedes soltar lo que no puedes controlar y confiar en que lo divino tiene un plan más grande para ti. Son palabras de calma en medio de la tormenta, una voz suave que te guía a través de las aguas turbulentas de la vida. Así que cuando te sientas perdida o perdido, abrumada, abrumado, incluso sin ningún motivo, puedes recitar estos mantras como un acto de fe y entrega, recordándote a ti misma o a ti mismo que todo está en orden, incluso cuando no puedas verlo claramente. Entonces, querida alma, te animo a practicar Ho'oponopono en tu vida diaria. A medida que lo hagas, comenzarás a experimentar una paz profunda y una conexión más fuerte con esa parte de ti que sabe más. Cuando tomamos la decisión de soltar y confiar, cada día, cada respiración, nos acercamos más a la paz y la plenitud que buscamos. Gracias. Gracias por sanar conmigo. Lo que sanas en ti, se sana en mí y en todo nuestro entorno. Y lo que yo sano en mí, también se refleja en ti. No es casualidad que hoy estemos aquí sanando juntas, juntos. Somos seres interconectados y al sanarnos individualmente, estamos contribuyendo a la sanación del mundo que nos rodea. Cuando limpio y libero las cargas emocionales en mi interior, no solo experimento una transformación personal, sino que también envío una energía sanadora al universo, que impacta positivamente a aquellos con los que compartimos este camino. Así, la sanación es un regalo que nos hacemos mutuamente, un acto de amor y compasión que se extiende mucho más allá de nosotros mismos. Suelta y confía. Gracias. Te amo.